Oonkuluhedhi dhAawambo dhimwe, ashike oonkuluhedhi dhomazimo odha yoolokathana. Mpono opo tseyeni mpo. Otandi longitha owino ndjono nda gongele mwaambono ya mona oothingo odhindji. Otaya hokolola ngeyi kutya esimano lyokuya kuutenya ando haku tala uuwanawa woshitenya kutya anuwa ye mwene omwaanawa ando shi thike peni moshipala, aaye, nenge ando okutala kutya omulumentu ngono te ya omwaanawa ando shi thike peni, mm-mm-mm. Ihe elalakano lyokuya kuutenya okutala ngele omukiintu ngono oku na ngaa uukwatya wokuhokanwa. Ekonakono tali shangwa lyoshitenya tashi tulwa koshiyalo ohaye shi mono nee ngiini? Aakiintu oye na omadhidhiliko komalutu gawo ngono tagu ulike kutya omuntu nguno oha hokanwa komumatiitii. Omumatiitii ndishi omulumentu ngono ina enda nale mondjokana. Ohaku tiwa omumatiitii shaashi ina hokana nale. Po opu na aakiintu mbono ye na omadhidhiliko tagu ulike kutya omuntu ngono oha hokanwa ashike kaasamane nando oombeya ya silwa nale aakulukadhi yawo. Po opu na wo omukiintu ngono e na uukwatya tawu holola kutya omuntu ngono oha hokanwa ashike kaantu mbono ye na omeho. Omu uvite ko nale kutya otashi ti ngiini. Omadhidhiliko oye ga na. Sho osho nee ho adha aantu ohaku tiwa naya ye kuutenya opo elalakano ezimo ndono li ninge omapekaapeko kombinga yeantu ngono i ile kutseyika ngele ohali hokanwa ngaa nenge ohali hokana ngaa. Monale aantu sho taya yi kuutenya, kayi shi owala ombulukutu ndji yopaife aantu haya kutha owala ookuume noofelenda. Aantu oyali haya kwatelwa komeho kaakuluntu. Ndele omukuluntu ngono a kwata komeho oye eshi shi kutya omadhidhiliko nga ta mono nale okuthika pegumbo mpo. Sho aantu taya yi kuutenya ohaya tameke okutala okutameka peelo lyegumbo kutya oshike shili po, pamwe opwa tilwa nande omeya, pamwe opwa ningwa nande oshike. Otwa pumbweni okunongonona oonkuluhedhi. Aantu oya ka tale nomadhidhiliko ngaa nga geli komalutu goshitenya gogene. Sho osho ho adha nale omukadhona okwali a tuminwa ohango ndele shi to ka uva otaku tiwa aaye omufuko gwaanima ita hokanwa we. Ohango ya lika po koombwa. Ndele ohango shi ya lika po koombwa kayi shi kutya anuwa omumati oye a shuna monima, omukadhona thimbo limwe oye a shuna monima. Oshoka aavali mbeya ya yile nomukadhona kuutenya ya mono omapuko kandjamati. Yo otaya ti imbeta po, mwena. Nomateyo goondjokana gopaife, iinima yimwe dhoondjokana shi tadhi teka, oonkuluhedhi dhAawambo nadho odhi li mo tadhi dhana onkandangala. Oshoka omuntu sho a hokanwa, a yi hwiya a ka mona ko iinima iinene mbyono kaa li e na okumona. Ita vulu okwiidhidhimikila iinima mbyoka shaashi pontsapo nopetameko mpeya aantu ya longo onkudhu puutenya mpe. Shono shali hashi ningwa monale ihashi ningwa we, sho osho tashi eta ondjokana aantu ya ka teke. Oshoka omuntu nando oku kale e ku hole kapu na omuntu te ku lombwele kutya yo aalodhi. Nando oku kale e ku hole shi thike peni te ku lombwele kutya nkelo lya nawa opo waa kokoteke ominwe dhoye, ke na esiku e ku lombwele kutya yo kezimo lyawo ohaya li aantu. Yo kezimo lyawo yina noohe nando okuli oonganga. Yo kezimo lyawo nando okuli oyena omaima. Ndele okakadhona ka hokanwa owala oomwedhi ndatu oomwedhi ne, omuntu megumbo okuli mo okuwete iinima iidhigu. Ondjokana sho tayi teka, aantu yo otaya yolo komalungula oondjokana dhopaife. Ihe mwa dhimbwa kutya monale aantu sho yali yayi kuutenya, aantu oyali haya ka ningila ezimo ndo tali hokana omwana gomukadhona nenge ezimo ndi tali hokanwa komwana gomumati olyali hali ningilwa omapekapeko. Ohaya hokana ngaa kofamili yawo? Omulumentu ngono mokutala okuna ngaa uukwatya wokuhokana omukadhonakadhona? Nenge omukadhona ngono sho e na uukwatya mokutalika omadhidhiliko ngono e na kolutu lwe, ota vulu ngaa okuhokanwa komumati? Nenge pamwe oomba haya hokanwa kaalumentu ya silwa? Ndele shaashi omolwehumokomeho, otamu adha owala ashike noomvula nambali itadhi piti po, yo yamwe taya ningi aye ngiika oondjokana odha zile koonganga. Haaluhe. Tu nongononeni oonkuluhedhi dhetweni. Haaluhe aantu kaaye holathane. Aantu oye holathane. Haaluhe aantu kaaye uvitathane. Otashi vulika owala ombepo. Oshoka petameko tashi vulika naasho wa yile kuutenya, ndele onyoko inaye shi ku lombwela. Ndele omadhidhiliko shaashi oye ga mona shaashi ngweye shi to lombwelwa, taku tiwa omumati ngono wa ti we mu adha peni? Aaye otwa za naye kosikola nande otwa tsakanene kiilonga. Ashike omumati ngwiyaka tse shi twe mu tala, Okwa fa ale ena omagundji omanene. Aay aantu yopaife osho haa yeli meme paife otii ka adha we aamati peni yo aamati oya pumba. Oshoshili, kapuna omuvali a hala okukalelwa komwana megumbo gomukadhona, po kapuna omuvali ena omwana gomulumentu a hala a kale nomwana atya ngaaka. Ashike. Aavali otaya vulu ya lombwele omwana gomumati kutya omukadhona nee ngono we eta megumbo muno ezimo lyawo ihali hokanwa. Ndele nee omumati Omolwa onkalo ndjino yoshinanena, ota vulu okuyamukula kutya, Omukadhona ngame ondi mu hole. Oshitiyali, otashi vulika tu na nale nuunona wetu naye. Oshititatu, omukadhona nguno noho ye okwa longwa. Naasho tatu ka kala mondjokana yetu, itandi ka nana unene nondatu, oshoka atuhe otu na iiyemo yi li nawa, otatu vulu okuyambidhidhathana. Nena aavali ohayi imbete po e taya mwena, taya tegelele shono tashi ka ningwa po. Oshike pu na oshitumbula shono tashi ti omapata omiidule? Ndishi otashi ulike kutya aantu kaye thike pamwe. Itashi ti kutya ngoye shaashi omulumentu, yo aalumentu ohaya kala nondhimbo nuutati wanamugongo. Ngele owa mono omushiinda shoye a yi moshana ndele ta zi mo a humbata onkoshi, a yaha onkoshi, nangoye shi to ka ya moshana oto yaha onkoshi. Wa fundju. Osho nee Aawambo taya tumbula kutya kehe kamwe ohaka umbile muuta wako. Kehe gumwe umbila muuta woye pankuluhedhi dhomuthigululwakalo gweni nodhomuthigululwakalo gwezimo lyeni. Oyendji otaya longitha uukriste kutya anuwa uukriste. Taku tiwa mumwandje pulakena omakumagidho gaho, ngoye ino dhina omalongopukululo ganyoko. Wu uviteko?